Sa pagselebrar kadya kang Nutrition Month, ang LGU San Jose nagtugro kang mga bugas sa mga barangay daycare centers, kon sa diin ang kada bata may tag-1 ka kilo kada adlaw nga bugas, kag magalawid dya kang 60 ka adlaw. Dya gintamungan kang mga kabataan nga nagaeskwela sa mga barangay daycare centers kang San Jose. Presente man si Mayor Ronnie Molina kag mga manunudlo kang daycare. The municipality of San Jose de Buenavista. For San Jose de Buenavista, we have rice allocation for our daycare pupils. Total number of kilos per student, per pupil, is 70 kilos. This is good for 70 days. Ang atun kabataan sa daycare, may eskwela tanda kada adlaw, and they are going to receive 1 kilo of rice. So total allocation for San Jose is 143,570 kilos, or a total of, in terms of kabans, 2,051 kabans. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.